Hanseb deungon peubeureuséh lahé, peunampilan lahé nampak baik, sempurna, teutapi hati mantong kotor, gohlom beutôi-beutôi beureuséh. Bék tanyoe lagée ayak, nyang neupeuteubiet u luwa tagét-gét, tinggai dalam tabrok-brok. Nyang geuh lagée ayak kan. Keudroe teutinggai brok. Keu gob nyang gét, gét, gét. Lidah keluar lewat mulut keluar yang baik-baik, tetapi dalam hati penuh dengan kotoran, hana ikhlas. Penyakit-penyakit hati hana beureuséh. Han meurumpok akhirat apabila hati mantong cenderung kepada dunia. Nyoe hati mantong terikat galak keu dunia, nyan han akan meurumpok akhirat. Iban cit, lepaskan keinginan dunia. Hati hana orientasi kepada dunia. Hati tetap orientasi akhirat. Hana ju dunia nyoe hana masalah dia. Dunia nyang hana manfaat u akhirat, hana tertarik. Boh dunia nyan ata nyang hana peureulée atau ata nyang peureulée hana. Nyang peureulée hana, nyang keuh ata hareuem-hareuem, ata dosa-dosa. Ya ubé buet, buet nyang tapeubuet até gata menjerit, penuh dengan beban hati. Ha, hana sesuai. Hai kon taidorong lé até. Artinya na beban bak tapeubuet nyan. Tapi tahilangkan beban nyan hanya untuk mencari dunia. Meunyoe yue peubuet nyang ikhlas, langsong beban. Kebaikan-kebaikan nyang tapeubuet nyan penuh dengan beban karena hati gohlom ikhlas. Meunyoe ka beutôi-beutôi ikhlas, hana beban jih. Malah menyenangkan, bahagia dia. Peumantong buet nyang jeuet keu amal akhirat, jeuet keu ibadah, beruntung, senang. Tapi meunyoe até mantong cenderung keu dunia, peubuet akhirat nyan terpaksa. Dunia tajadikan di bawah lidah. Arti jih, lidah geutanyoe seubeuna jih tapakék nyan untuk keupeuntengan dunia. Seumeuntara amal tagidong, tainjak. Mulut tanyoe hanya memakai untuk keupeuntengan-keupeuntengan dunia. Ya ubé buet amal hana tautamakan. Ha, itu amal akhirat nyan taanggab hana peunteng. Kureueng beurharga amal akhirat nyan. Nyan ya ubé buet. Nyang leubeh beurharga dunia. Teutab tahadapkan antara dunia dan akhirat, lebih tertarik kepada